Lagip ti napalabas. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello manan kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengan. Iti daytoy agundaway may samanan asurat ti inta ikan biag ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy apakasaritaan ket impatulod ti pagayam akayat na ti agpailinged itinagan a Sandra. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F. Kidawak ngay linged na kumalatan itinagan a Sandra. Tubuak ti probinsya ti Benguet. Naikamangak ijay La Union. Ngam agnanaad kami ita ditoy Baguio City. Naawisak man a nagsurat tapno inak ibinglay ti nagbalin apadas ko. Kat sapay kumata mapili yumat nga idrama to'y pakasaritaan ti biyag ko. Kat tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti ag salaysay. Bagay, ayan nagitubeng. Ay ba man ida, tamangan tayo. Nakaluto ako. Ay na, adadaman nga ta ni Jeruar alakay. Awan da matitisilin. Amang ano napanda na ki ayam di ta kaaruba. Mala, siga nga ruden tagaw. Tamapan ko'y dayaban. Ay sige lakay. Aywan, anya kay tilinuto masidaan tayo. Ay kita'y paborito maabakit. Adobo a karne ti baboy analaw ka ni ti kangkong. Ay na, nagimasan lakay. Aduman nga rudan at makan ko. Ito na. Amang ano kaya't mo ti uminom iti soft drinks. Tamang dagasak mo't laang di ta store ni Marinora. Ay, uwan man nga rud lakay. Okay, mabit lang nga rud bakit? Oy, nasapa ka mat anagawid, Ricky. Uwan bakit? Masadota kong nagpasada. Sobra ti traffic. Sabado nga min ita. Sigurado nga adumanan dagiti turista simmang at dito'y Bagyo. Naku namon bakit? Agsasalupang dagiti lugan. Anya nga dagiti sangpet mo? Nagpalinggi ako na. Kimata nga kiti karne ti banga. Naimas kat da ito'y akilawan. Kimata akmat lang iti bangos kan karne ti baboy. Imarinid mo man kidi. Sa itunok inton madamdama. Kaya't mo asawan. Si daan tayo amin dagita ita? Kauwan na. Nagadon nga hilakay. Luad na mabati, di sidayin tayo nito intun bigat. Makasidsidak nga miniti kilawan, kintinuno. Iso nga iso ti ginatang ko, bakay? O nga, anya manuntakan ka nam lakay. Barbecue, bakit? Kayat mo? Ay na, naghilig ka amangan iti kakasta. Amom ka di asaan anasalon at dagita makmakan. Sagpaminsan lang. Bakit? Anya sagpaminsan, katno danda ni inal daw ka amang mangan iti kakasta. Tinuno kas kadakilawan, pati pa'y dayta pa naging inom mo iti energy drink. Saan anasayat iti salon at dayta lakay? Amom bakit? Habang napigsa ka pa'y amangan, ken adda pa'y gatang mo, makan ka amangan. Kanem, tikayat mo kanem. Ngamin, saan mo itong amaaramig dagita? Inton matay kan. Ricky! Pudno ti bagbak bakit? Anya, kaya't mo taiyalahan kay ti barbecue? Saan nga rod? Diyak kayat, nabsugak pa'y. Dagitilahan nga rod anak tati iyalaak. Iti kasta, maramanan damit no kasano ka imas to ilako ni pare istong nga barbecue. Adakin ka. Ngamne, di mo unay kadwan ah. Basit lang ti alaam lakay. Diyay pangramanan da. May na, di mo ka di imutan dagiti anak ta bakit? Kas nakon. No lakit di tada maigatang, di gumatan, malaksid ano awan. Saan aki naimot day jay lakay?
Pampanunutek laeng mati salon at da. Ne, nakailad ka pa'y matlaang di tariki. Apay, di ka mapanagpasada? Saan bakit? Kasla mating amin tirik na. Nasakit ibagbagik. Sapay iraman na tilikod kan sikat ko. Nakunak tuma ngamin amapan kalaangan agpa-check up. Iti kasta, maamuam no anya day tarikrik na Saanin bakit? Agimbag tumot lang dito eh. Nabanlog ka siguro nagpasada. Kasapulan lang ti panaginan. Wana, ngam nabayagan nga ibagbagam day taan sakit alikod kan sikat mo. Amangan mo't no nya day tan lakay. Adayo bahagis bakit? Agtumarak lang iti pain reliever. Kalpasan na, iturog ko. Kita mayat tumanay. Ay na, di mo kadiyalang-alang dagita marikrik nam. Nasaysayat mat lang numapan kag pa doktor. Iti kasta, may resetaan da ka iti umno nga agas. Saan asikakit din ti mang doktor iti bagin. Nay, apa yan anak ko? Kasla sa bali ti jar mo ita Anyan ti kahit sa wanana. Apa nga akas laki mutong kamutan. Ha? Ay, kuha na lang. Jack mo na mo. Jack mat nga rodan makapangpangan. Natamnay tiraman ko. Isa basid lang iti makmakan ko. Sana kaslay diyan narawat ak amangan iti napoy. Nangruna no karni ti masida. Ita, awanin ganas ko amangan. Kaslang imisit ka pa'y anak ko. Ninanang mat. Katsigod mat anang isit ha. Wala, ngam sa bali tingisit mo ita anak ko. Kasla kamutan nga agday dialysis. Apay noing kalaang nga nagpa-check up anak ko. Sa bali talaga ti jar mo. Wento na lang. Ay na, wan ka awan. Ngamawan mo titungtung palam. Kaanon to pa'y ngay. Into naladawon ti amin. Ha? Panunutam, ababasit pa'y dagiti anak mo. Kasanudan tulaan nga no agsakit ka. Nalang. Pangaasim ka di tamapan kan iti doktor. Sakbay amala daw ti amin, Ricky, anak ko. Dagsama tinagpayag. Bakit? Ay na, di ka kumaagsao iti kastalakay. Adaasi ti Diyos. Amok adi nakabaybayan. Agimbag ka pa, Ricky. Bakit? Mala, umay katatulungan ka abumangon. Mangan ka, iti kasta. Makatumar ka matan ka dagiti agas mo. Uwan man nga ron, bakit? Kahit gumato na yan daging baga. Makasiguro matigas to'y. Nakaidaklagtan ngagmalmalam. Nakarakaron ang sakit ti likod ko. Alam, subuan kan lakay. Agyaman ako. Bakit? Awan anyaman na lakay. Sige, mangan ka amangan. Iti kasta, adda pamigsam. Aging bagak pa nga tayo. Gapoy ti sakit-sakit kanya. Bakit? Awan imposible iti Diyos lakay. Ikamang tayo kan kuha na ti amin. Patsyak adi na kabaybayan. Amok kan mamati ak nga agimbag kapay. Kumusta tirik naman ako? Diyak sa nagimbag nanang. Marignak tinino ta panagkapsot ko. Ay saan anak ko? Di mo ipalubos akasta. Kung mararag ka iti Diyos, dawatam ti panarabay na. Dawatam ti barang paimbag na ka. Laglagi pam ababasit pa'y dagiti anak mo. Nalabi tata ito'y tigasat ko, nanang. Ha? No bilang tayo sobrik ti bulod ko biyag. Lagayon to ko man ti makamo, kadagiti apo ko yun. Ay na, di ka man agsaw iti kastanak ko. Mamati aka agimbag kapay.
Basta di ka kumaungibat iti Diyos ana marswa. Di yun to kumaitapay ti bayan. Uno idadaduma. Kang runahan iti amin. Di yun to kumaitapapapanawan dito'y balay. Kan solar. Maintadyo para kada kami. Ha? Kaya't kung ay karayo dahi ta kanyak, lanang. Ricky, anak ko. Pangasyo. Sa tiyo baybayan, nagitapo ko yun. Wan, anak ko. Di ka agdanag. Tadyak kinabaybayan. Jak to idapapapanawan. Agnaad dalat ta dito'y aginggat kay kayat da. Inted kunda ito'y asulahar para kada kayo. Isu nga awan ti rumbang apagdanagam, anak ko. Nagsapa unay ti papa na umuriki. Nasakit man. Ngamnas ka niya aklonan din. Ngay ti ka ano man. Kat di na kan makita kan makadanapay. Nagsakit lang nga panunutan. Ngamin, babasit pa'y dagiti anak na. Kasladya ka mo. Nukasanok nga isa kat ti panagbiag mi. Itatawan ka. May kawa kami lakit ni. Ngamanya ngay nga ron. Talaga siguro akas to'y tibiyag. Talaga siguro nga isutim ako na agasat na. Katsapay la ko ma. Tauray awan ka na. Si kanto ti agbalin nga ang helmi kadagiti anak na. Bantayan kan tarabayan na kami iti inaldaw a panagbiag mi. Ipatpatag ta kaunay, Ricky. Itaata na itabunan ni Ricky. Kaya't kung agtalinaad kayo lahat ako ba dito'y balay. Kansular nga inted ko kada kayo, Sandra. Wananang, awan matkit diti plano ka pumanaw dito eh. Dasayaat no kasta. No bilang tamaki asawa kan tumanan, mabalin yun tulat hati agnaad dito'y. Ipagpagapok tulatahan ka nagiti apo ko. Narigat mat no basta papanawon kayo ditoy. Nangruna kat agad adal mat nagiti apo ko. Mayat ngamin ditoy taasidag ti pagadalan. Nanang, ubing kapay iti taon mo at 36. Iso nga amok, nga agberok kanto matlaang iti lalaki. Ama kaipaaykan ka iti ragsak. Nanang, ngamuray no kasta. Takdarak tiin ka rin iti day di Ricky. Adi kay to papapanawon ditoy. Unay kayo matan, nana. Nagsakit matan ti kasta pa nagsasauyo kanyak. Katkatay laang ni Ricky nga makastakit din ti bagbagayo. Sandra, balasang ko. Ibagbagak laang ti pudno. Kan maisa, no bilang tadumteng tuman dayta. Di ka agdanag, tamaawatan ka. Nana, pasensya kan iti panagsasaok, balasang ko. Ngam talaga akastuya ko na agpampanunod. Amumot daytan saan aya? Wen, ngam amo yung akay tabtabon laang ni Ricky. Diyak kaya tiyag sao. Ngam in, diyak mat amo no anya tiagururay agasat kanyak. Ngam no anyan tuman tiyag balin a desisyon ko. Patsak amaawatan naktumat siguro ni Ricky, nanang.
Alo bulan matan, manipod na gayan ayat ta Sandra. Aginggat ka ano ngay limad tayo ti pamilyam. Kaya kalagitan nak mo ti may papan ka na ta. Edgar, Palag ko na, awan mat siguro dakis na, nagpudnutan ka dakwada. day tangarap ti may sa aparikot ko ita, Edgar. Kinapudno na, makadkadlawan datatang kananang. Kasta mo tandag iti kakabsat ko. Agdamdamag daan may papan ka data. Oh, kadi iba nga tagabinan. Edgar, Awan mat siguro tayong balay na parikot. Ngamin, agam amumot sa nagiti dadakil ta. Ibagam agkadalan tayo da school ta. kasladyak pa'y nakasagan amang ibaga kadakwana. Ibain naksamat Sandra. Saan mo't nga iti kasta, Edgar? Pampanunutag lang amin ti mabalin nga ibaga dagiti tattao. Ne, anyay ko matibagada. Awan mo't dagas nga raramidan ta. Baroak. Nawaya ka maten kaputan na balo kakit nga ruta. Karbagan tamat, tiagayat kan pakayat. Saan ka di? Edgar, Di mo ko mapanunutan, tibaga ti sabali at tao kain ka. Tinapatay kat data. Kahit kumatag pakaama ka na anak mo. Isa pang asim. Tadi mo kumamat ipaidam tayo ta kanya. Edgar, Kahit ka ngay kalay sa sunlay nga tap nagbalin na legal ti panagten nata. Tadi kastanda ti panagayat ken panagrespeto ken ka. Ken ka nagiti natakal mo. Di ka kumanagkakad, Sandra. Ipudnutan ti may papan ka data. Pagbagam ko man dyan nakbulo siya, magibaba eh. Uri ko mamalo sana bakatan. ay na, bayam ka di dya anak ta Sebyo. Awam mo ti makita ka dakas, iti pa nakirelasyon na kini Edgar. Nangawag ay bagbagam may losa may. Keno isuda itan ti pagsasalitaan dagiti ka aruba. Ay, bayam dagita ka aruba, tadida mo ti tagtang abon da. Day tala ichismis da ti sipsiputan da. Losa, Karbangan mo dyan anak ta ti agragsak. Sa nga pulo atawan mo't piman hindi na palabas. Manipod na tay day diri kay. Saan tayo maamay ti ka sa pulan na? Apay ka din alapdan tayaw iti pagragsakan na ngay. wala. Agdaak dita Lucia. Ngam timaday, di madamdamag ko nga isuki di kanon tinapantimanon iti balay da Edgar. Agasam man dita. Apa? Di na lang atan napanunat ang mabalin apaka ibabain ang ti pamilya tayo tikas tangar aramidin na. Ah, Lasa na di adal tikas di nga aramidin na. May skrapay nga raw. Isuki din, tinapandimanong itilakla kaya. Di ba nagpakibo bastitay? Kumamit ano, teenager, saan mo tababakitanay? mala, usun lang eh. Di ka na nagtakasaritak to ni Sandra. Ibagak to ti may papan iti nagsaritaan ta. Rumbang laang bagay. Amumbay adak kayat nga dapakasasawan ti pamilya tayo. Dak kayat ti maitis-tismes. Day ka ti ilawlawag mo iya anak ta. Anya nga'y ti bagbagada tatangkan na ng Vicky ading ko. Awan mat manang, ti kayat lang ni tatang, kat agawid kayo kumamot iji balay. Amo mat ti ugali na. Saan ang matagtagari, nga managpaliiw. Pasensya kayo na awan. No kaano abo makitakon. Isupay ti panagaramid ko iti pakaybabain ng ti pamilya tayo. Ay na, awan ti rumbang nga idawatam iti pasensya manang. Awan mat dakas na. Karbangan nyo mat dayta kini Manong Edgar. Kan maysa, agpada kayo mat anawaya. Ti pagpungpungtutan laang ni tatang, kat ti panangilimad yu iti relasyon nyo. Vicky, Ti kasayaatan nga aramidan nyo ita, agawid kayo ijibalay. Kat kasarita yun ni tatang. Patsak amaawatan da kayo matlaang dayjay. Basta kasarita yu iti nasayaat. idida mo.
Talaga mabutang amang ipod no. Hangam ita, nakasagana akon ading ko. Banag nga iso ti rumbang, manang. Pudno ka day, tinadamag ko, nga adan nobyong. Kat umadan hindi pa nagkalay sayo, Sandra. Wen nanang. Ay kat, yam ambum tumatan kada kami no asino day ta alalaki. Iti kasta, makita kan mam amukmat, ti agbalin amay kadwa nga amadag iti apo ko. Ha? Saan kayo nga agungat, nanang? Ha? Apay ko mga ingagungat, balasan ko. Pagyamanak kitdi ngamin, adan katulungam amang padakkel kadagiti apo ko. Day takot ni si Pupuso mo ti panangawat na kadagiti anak mo. Wen nanang, nasingpat ni Edgar, kasmat lang iti day giriki. Ibagaktukan ko na, nga umay pumasyar dito'y inton sumaruno nga umay kayo dito'y balay. Kat agyaman ak unay kada kayo nanang. Ay katwan awan anyaman na balasan ko. Di ka agdanag, tasaan nasakit tinakam ko. Tinawatak laang, di munto ko maipaidam dagiti ubing. Ipasyar munto lat ako maida ijay balay. Awan rumbang apagdanagan yun, nanang. Jakpat kat ipaidam kada kayo. Ngamin, apo ko yung matida. Umayda kayon tulat tapasyaran, into nagbakasyon da. Amom kadi at inapudno nga ayat, kat makauray. Pag kunamat ngay lakay. Kas ka ta, di mo't nagari mga din ka. Eso na lang sa kuna mga gatal ka ba. Aging ka nagabruda. Kalpasan di sumagmal na atawan ang ramag ko ang nag-asawagan. Pinadas ko matidi dinagaram. Ngam talaga ngawan gasat ko. Iso naglaklakaya ko na baro. Iso nga idinadamag mo anabalo Kinumentam, kan in-heart mo mat amin ang dagiti post kan profile picture ko. Kasta ka di? Wala. Kung ide panunot ko at di kan paluspusan pa. Aramida kami nakabailag, tapno mapasungbat ka lang. Kasaan ka nagbidot? Ngamin, sinumpatan nagmatadagos. Agasawa tapayan ko naman. Wala. Sa umakunag at tinapod nung ayat makauray. Iti English, true love waits. Kunalan sa dayjay. Wanan. Kat agyaman unay iti Diyos. Ngamin, intad nakakada kami nga agiinay. Sapay ko matadikan to agbaliw. Awan tirum nga pagdanagam, Sandra. Ikarik, nga aramidag amin nakabala. Tapno magustuhan dagdagitan lang mo. Ibilang ko ita kaspudpud ng anak ko. Ayaten, kan ipatag ko ita, kas palang ipatag ko ken ka. Ba nag-apagyamanak unay, Edgar? Okay ka dilaang gan ka? Nga oray saan tan amaadaan iti bukod ta nga anak? Okay lang, Sandra. Tinapatag aginin na yata. At danidad ta. Iso nga mga nuditan makabugal. Ngamlod na pa ipahit ti Diyos. Ay, takala pagyamanan ta. Asa ka pa? Sa bagay, kontento akong kadagiti duwang anak ta. Uray sanda nagtao ni Dara kilasag ko. Tinapatag at na katumakder kas amada. Aging ka at umakelda.
Ipatpatag kayo unay, Sandra. Lima atawan mimatan nga agdandan nakas agasawa ka ni Edgar. Normal iti agasawa nga adda saan apagkin naawatan. Ngam kaas iti Diyos, masulbar mimet adagos. Kas iti daydi Ricky, nasingpet, nagagat, ken naanos ni Edgar. Isu ti makakaadda ang mga asikaso kadagiti anak ko, nang runa no kasjay ang mapanda ag eskwela. Isu ti agitulod ken agsundo, isu ti agluto, no dadduma isu paykit di ti aglaba. Banag apagyamyamanak una iti Diyos, ngamin iti may kadwa agundaway inpaayan nakmanan iti nasingpet, nagagat ken naanos nga asawa. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay tiing ka panangibasa ken panangyornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Sandra. Ken ka pagayam, Sandra. Pudno unay at tinapudno nga ayat ket makauray. Ket da kayo ti makapanaknag iti dayta. Napukaw mo tiin mo ng asawam gapu iti sakit akimpet kenkwana. Ngam inpaayan nakamet ti Diyos iti kasukat na. Banag arum benglaeng apagyamanam pagayam ko. Inikkan naka iti agbalin akatakunaynay mo. Inikkan naka iti agbalin akabadang mo amang padakkel kadagiti anak mo. Sapay kuma tamataginayon ti kinaragsak ti binukalyo a pamilya. Di kay nga rod umibat iti Diyos, gapu ta isu ti adda iti likudan ti amin aragsak ken baligi tayo iti biag. Alakastan pagayam, Sandra, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngag. Lagip ti napalabas. Hello manan kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat nga intay kanbiag ita ket naadaw iti pakasaritaan ti pagayam, akayat na ti agpailingad iti nagan ahana. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naawi sakmat ang nagsurat tapno inak ibinglay tinagbalin apadas ko iti biag ajak tupulos malipatan. Ket patsyak kan mamatiak ama kaibati daytoy iti nabalitukan nga adal kadagiti rinibo-ribo adumdumngeg ditoy programa. Hana ko namlatta ko makanyakon ket kidawak asaan mo kuman adakamatan ti address ko. Marigrigat laang ti pamilyami. Maysa a construction worker ti amak, idinto tamakilablabada laang met ti inak. Innam kami nga kakabsat ket syak ti inauna. Gapu ta syak ket nga rod ti inauna, nasapa a nasurok dagiti trabaho iti uneg ti balay. Agluto, aglaba, agaw-awir kadagiti kakabsat ko kandad dumapay. Panagriknak ket nasapaak a naaddaan iti obligasyon. Isu ajak na padasan tinakiayayam kadagiti padak nga ubing. Gapu iti kinaaduming agkakabsat, pasaray maawanan kami idi iti makan.
At dadagiti gundaway nga aglabay kami laeng iti kape, mantika wenno asukar. Aging gaan alpas ko ti second year high school, rugyak nga rodan ti agsalaysay. Hana, agsardeng kan nga agadal. Anya? Saan nanang? Diyak kayat ti agsardeng. Kayat ko ti makaturpos iti sekundarya. Tapnadan tumat diploma maawat ko into naggraduara. Nita, kunak nga rodan nga agsardeng ka? Ang nanang. Ada pangisirkakken ka at trabaho. Iti kasta, matulungan da kami kan ni tatang mo. Diyak kayat nanang. Kayat ko ti agadal. Uray pa'y kayat mo. No saan da kamot nga rodan na kabailan na pagadalan? Mula nga natin maramitam. Nana. Iso nga ano sa amtag trabaho. Iti kasta, matulungan da kami met. Nang runa kadagiti babasit pa ya kakabsat mo. Wanan ang arod nana. Ang trabaho ako no isuti ko nayo. Dito iti mangisar kanyo kanyak nana. Wen, di ka nagkit-kit. Nasingpot ti kumarek nga akin kukwa iti daytoy a video okay ba? Iso apat check, ngawan ti agbali na parikot. Basta tong palem lang dagiti ibaganaken ka. Diyak kayat dito'y nanang. Uray di na kung pagtuluyan nga agadal. Aw-awirak langan dagiti kakabsat ko. Basta di na kumamat ibati dito ay pangaasiyo nana. Di nakmang pagpungtutan hana? Loko na nga agtrabaho ka dito'y. Agtrabaho ka, maawatam! Nagadumat nga minamabalin niyo apang isarkan kanya. Apay nga iti daytoy pa'y matalogan. Nasaysaya at dito'y. Tadakdakkel ti sweldom. Sa bali pa'y ti maawat mo atip. No magustuhan da ka dagiti customer mo. Masursurong tumatlaang ti dumiskarte. Iso asaan ko maanatangkan ti ulom. Uminom ka lang ka di, Hana. Di kang babain. Agorder ka lang, agorder, ha? Shakti makamugin ka. Okay, ako ni di may sa botelya laang alights, Sir Briggs. Ay, sana. Kaadbom tinuam. Ha? Kaadbom tinuam ko na. Iti kasta, ma-enjoy mo ti aramidan tayo ton madamdama. Anya di kayat mo asawan, Sir Briggs. Irwar kayo ton madamdama, Hana. Inpakada ko niti boss mo. Nagbayad ak paikit din iti half price. Anya? Agdigos ka nagpabanglo kawan. Mapantag hotel. Magagarak ko na yun amang tagikwakan ka, Hana. Anya? Di ka naging dini. Amok-mut lang nga kay kayat mo. Oh, nakita mo dito eh. Nag-post ko la kwarta. Itad ko amin kin ka na ito eh. Basta paragsarin na kita arabi. Op. Papananon nga eh. Apay ati makdar kamatan. Pudno nga trabaho ak dito'y bar. Ngam, sa anak akas itipan panunutam, Sir Briggs. Ha? Kukom lang di kwartam. Hey! Shh! Di na pa naman! Agsupli ka dito eh, Hana! Tayawanan ba'y na babae? Dan tumutlaw daw mo niya ka. Awan pa'y tikayat ko adyak nagunod. Uy, Hana! Kumusta kan? Long time no see. Oh, Daisy, sikamat kayam. Wendes, kumusta? Sa dino ay nag-transfer ang eskwelaan. Ha? Ay, kwa best. Sana kon nga agad adal. Nagsardeng akon. Anya? Apay? Sayang mo't. Sapay may saka kadagiti kalaingan idi ti classroom tayo. Kinapudno na. Insaragnak ni nanang iti may sa video kibar. Iso ka, agtrabaho ak ita, kas may sa waitress. Anya? Ay, ala, grabe mo't ni nanang mo. Nagadwa pang isarkan na ken ka. Ngam iti pa'y video okay ba? Wan nga ron, best. Bes, kayat mo ka dita. Agsarak tayong tong bigat. Iti kastoy matlang nga oras. Ha? At ang amin klase kita. Iswa, baliwan tanto ti agistorya. Intong bigat. Sige, best. Sikat ti makam mo. O sige, agsarak tangarod dito yung tong bigat, ha?
Sige, best. Unay mo't tanti kastang inararamid ni nanang mo, bes. Ay, wan nga rod, best. Danda ni makatawan ko nga trabaho ijay bar. Ngam, awan pa'y pulos na iga makasweldo. Sigsigudan mat ngamin ni nanang ang mapanalalawan iti boss ko. Awan asina. Kaslasan na ka nga anak iti kastang araramidan na, bes. Ay, naku namon, best. Nagriikat. Kinapudno na. Napadas kun sa amin na naklase ti panang bastos. Kaya't ko una yan ti pumanaw iti dayjay alugar. Iso na lang tawan matamok apapanak. Bes, kaya't mo ka di trabaho iti garden? Ha? Sa dino, best. Kaya't ko basta suruandak no kasano. Tsak ngamin kaya't ti agtali na iti jay bar. Kaya't ko na talaga ti pumanaw ijay. O sige, kasaritak to ni Lolo. Ibagat kan kwa na nga agkasapulan ka iti trabaho. Nalawa nga min ti garden na iti sabong. Kat mangkit kita matlaang iti tangtangdanan na nukwa. Iso nalaang ata anusam ngamin medyo nadagsan ti trabaho iti garden. Awan parikot iti dayta, best. Kabaalak ti trabaho iti uray anya. Basta saan lang nga iti videoke bar. Ngam kasano ni nanang mo. Amangan no biruken na ka. Bayamon ni nanang. Tinapatag ita kanya kat makapanaw akon iti dayjay alugar. Bes, nakasarita ko ni Lolo. Naibagak mo't ken ko anan ti kaadam dito'y balay. Kastamatan ka ni Mami. Kat, anya nga iti ko na ni Mami. Kastamatan ni Lolo. Okay lang mo't ka ni Mami. Nimot Lolo. Kaya't na. Basta, interesado ka kano amang suro ka dagiti trabaho iti garden. One best. Ikarigata ka suruan. Isu na lang ta. Madanagan ni Lolo. Amangan kano ngamin no di mo kabailan trabaho iti garden. Kabailak mat siguro, best. Kaya't ko ti makaurnong. Itikas na, may tuloy ko ti ag-eskwela. Hawin na, sayang mo't. Di ka danag. Takasaritak tumatlaang ni Mami maipapaniti dayta banag. Ay na, agyaman ak unay, best. Unay kalakit din ayahan, Awanan yaman na. Basta, agsingsingpot ka laing, best. Ipakitam ka ni Lolo nga interesado ka at tumulong iti garden. One best. Ikarit nga aramidag amin akabaulak at tumulong ka na kuana. Dayta pa'y laang timabalin ko nga itulong ken ka, bes? Saan mo alalaangan dayta abanag, best? Para kanyak, dakilan at tulong mo ti ipapanaw ko iti dayjay a videoke bar. Ay, masayangan ako unay namin ken ka, bes. Sayang ti kinalaing ken kinapintas mo no agtali na idkalaang iti dayjay a lugar. Awan tinasaya at amasakbayan ni Jai, bes. Sigurado ka kabailan ti trabaho di ti garden, hana? Wan lolo, ikarigatak. Nasaysaya atin dito ngam ijay balay pag-iinuman. Wana, awan tinasaya at amasakbayan min jay. Bastusin na kapay dagiti awan modo na lalaki. Pudno unay dayta lolo. Iso kay kayat kun ditoy. Ngam ti makisangsango kadagiti basto sa customer. Nalakalat ti trabaho dito, basta interesado ka, apo. Wan lolo, aramidag amin akabaalak tapno matulungan kayo. Nala, umay ka nga ruda intarog yan tan adalosan ti pagmulaan ta iti sabaw. Kabayata na saan pa'y anapudot ti darang ti inay. Sige lolo. Nagbiti panawanan niya. Dandani makatawan mo gaya man dito'y ayan ni Lolo Fredo. Wan nga rod, best. Dimot ko na makayat mo nga ituloy ti panagadal mo. Wan ko ma, best. Ngam saan pa nga ita? Inton umay atawan to siguro. Saan pa nga min nga umdas ti urnong ko?
Agbirbirok ti ikit ko iti kadwada iti balayda. Pumanaw ka nung amin ti sigod a kadwada. Amangan no kayat mo, bes. Ay, kayat ko unay abes. Ang kasalon ni Lolo Fredo. Awan parikot iti dayta, bes. Nakasarita ko ni Lolo Fredo. Nadagsin ka numat tirik nana amang palubos ken ka. Ang naragragsak ka numat ang makakita iti panagbaligim iti biyag. Kastati ko na ni Lolo Fredo, bes. Wen, bes. Nalakalaang ti matrabaho iti balay da anti. Aglinis ken agluto ka laeng. Agpadadangamin iti asawa na a government employee. Iso kanayon ti kaawanda iti balay da. Ken di kagdanag. Kanayon nagtumadlaan nga umay ijay. Ken ibagak ni Auntie Brenda. Planom ti mangituloy iti panagadal mo. Ay na, nagbiti pa nawan. Kasladyak na puputan ti panaglabas tel daw. Ay, makatawan mo gaya man kada kami, hana. Wan nga rod, Lolo. Eh, kasla ka nuladay di pa nang sursuro ken ka nga agmula. Agabunaw, agapit ka dagiti sabong dito'y garden. Ita, kabala mo nga oray siksikat ti mga ramed. Utang ko kada kayo amin dagitoy, Lolo. Kat agyaman ak unay. No saan aga po kada kayo. Diyak masursuro dagitoy at trabaho. May naawa na nyaman na po. Ay, unggaya. Nawatam da ito'y. Ha? Anya kay daytoy, Lolo. Naka-envelope mat. Kwartam da ita. Kwarta? Kunayo, Lolo? Wan, da ita tinaurnong aswil daw manipod imay ka dito'y. Anya? Angam, di matinik ikanda kon? Bonus mo lang nagitininted ko idikan ka. Dahito ti talaga sweldo man nagtrabaho. Dahita ti gunggunam anang tultulong kanya itilas ko ti makatawan apaw. Malamon, amo kasapulan para iti panag-aadal mo. Ay na, agyaman ako na Lolo Fredo. Saan nyo lang nga mo nung kasanuti kinaragsak ko ita? Di kagsangit apo. Di may bagak. Agsingsingput ka. No, abdakan ija syudad. Di ka kumakayat apalubusan. Nasaysaya at no ituloy mo ti agadal. Iti kasta. Adan to may panakil mao. Agyaman ak, Lolo. Di kay agdanag. Kanayo nagtuti umay agpasyar dito eh. Pakaragsakak unay no may naksarsarong karan apaw. Saan nadagsan ti trabahom dito'y balay? Darakalan dagiti anak ko. Amudan ti aglaba iti kawasda. Ti aramidem laeng kat aglinis, agluto iti pamigatan ken pangrabyan. Inaldaw ti kadami iti opisina ken pagadalan. Malaksid lang no holiday, kan aldaw ti Sabado kan Domingo. No dito'y balay, open ti makan. Agluto kay ti kayat mo. Dagiti bado may kanila kay ko, oray siya kung ti mangilaba. Ibagak tulaan kan ka, no jak masango ti aglaba. Importante ti panaglinis mo dito'y uneg kan ruar ti balay. Mawatam ka di matlaang ti imbagak, hana? Wen, Auntie Brenda. Okay, good. Adaken ka mang diskarte iti kanam iti inaldaw. Mabalinmet nga adwam ti ilutom iti bigat. Tano adda mabati, isunto ti kanam iti aldaw. Okay lang met nga uray agluto ka iti pangaldawam. Adaken ka, hana? Wen, Auntie, awan parikot iti dayta. Siya kun ti makaam mo. Ken agyaman ak unay. Gapot a kinayatdak nga umay dito'y balayo. Awan na nyaman na balasang ko. Naku na ni Daisy kayat mo ka nga ituloy ti agiskwela. Ay, uwan ko ma, Auntie. No kayat mo, mabalin mo mati a general iti als. Apag huston to, into no maya pa nagsasarag. Agpaisong, Auntie? Wen, basta di mo liwliwayan ti trabahom dito'y balay. Awan parikot kanyak. Ay na, itapay laan. Agyaman ak unayan kada kayo, Auntie Brenda.
Awan na nyaman na kunak mananhana. Amom, awan imposible iti tao nga ammo na ti dumiskarte. Amok akaba ulamday ta, iha. Kadagiti amin na nagbalin na katulong diti balay. Makunak anihana ti kasisingpatan ken kagagagatan bakit. Nakuna mon lakay. Ammo na ti trabaho na. Ammo na dagiti obligasyon na. Talagaan na nakam nga ubing. Uwan nga rod. Saan laray na? Desidido nga gadal. Makita mo tiragat na nga eskwela. Pudno day talakay. Sala nga day ta. Nalinis ken pulido pa iti trabaho na. Talagang awanan may bagak ken kuana. Isuarumbang na lang ti panang paadal ta ken kuana. Ta sayang ti kinasirib na. Uwan lakay. Nangatong agpaiso dagiti grado na. Ay, jak la matukod na panunutan. No apayakas deti naramit ti mismo nga inana. Agasan ta imbis a pagadalan na. Pinagtrabaho na iti maysa a video kibar. Ay, huwan nga rod ah. Talaga siguro nga nakakasta klase tinaganak. Nalabit, gapoy ti kinarigat ti biyag. Iso amay turad da nga aramidan ti kasta kadagiti anak da. Congratulations, Bes! Kamaujanan na. Naggraduar ka matlangan. Agyaman akbest. Utang ko amin kan ka daytoy. Ngamin, no saan agapukan ka, jak makapanaw iti sigod ngayan ko. Awanan yaman na, Bes. Maliit na bagay. No need to mention. Pagyamanak mo't unay. Gaputasan anasayang dagiti sakripisyom. Talaga nga ingkaid mo tinagadan. Aging ga nagturpos ka. Siyempre jakmat kayat amasayang dagiti intultulong yu kanyak. Iso talaga nga ingad ko tinagadal. Kat pagyamanak unay ti Diyos. Ngamin, di nak binaybayan. Congratulations, iha. Congratulations, anak. Agyaman ako unay, Auntie Brenda, Uncle Randy. Utang ko kada kayo ti amin. Da kayo ti adda iti likodan da ito ya baligik. Awan na nyaman da, iha. Nagbalin kami lang nga instrumento ti Diyos. Tapno maragpat mo dagiti arapap mo, iha. Ngem kiti. Sikamat lang ti mismo anang itrabaho. Tapno agbaligi ka. Ita, taatan na talgad at trabaho, ana. Panawin mo tay, tapno subadam dagiti nagrigrigata, gapukin ka. Ha? Oh. No awanak anang ipas ngayken ka. Awan ka kumamot ita, dito'y lubaw. Iswa rumbang lang nga subadam dayta. Nana. Tunggalag sweldo ka, rumbang nalaeng nga ikanda kami mat kanit tatang mo. Kasta mo tay, kadagiti adem. Di kagbalin ama nagpubukaw. Oh. Ipurwakan na kami mo ta. Saan nagapaw ta nakaadal kan? Kadi mo amaw nataliyawan tinagapwam. Di kay agdanag ta sa anak akasta klasin ti tao nanang. Uray kas di tinararamid yu kanyak. Amok latamot a panunutan ada kayo ti inak. Tapno di yumat ko na. Sige, ikan kayo iti binulan nga bastuyo. Nasaya at nga rod no kasta. Di ka pa'y makias asawa ha. Tulungan pa'y nga gadal na giti kakabsat mo. Tanay, interesado damat nga gadal. Bayan pa'y laday ta sa asawa. Nagrigat ti biyag. Kan may sa. Ang mga no saan da kaminton na may kan. Inton makiasawa ka. O yan na. Hindi mo kinsinas katapusan ti sweldom. Uwan nanang, apay ka di. Nan, mangtid ka man.
Ikanak iti mapan ko ipalingkay. Ay, kuha na nang. Awan pa'y sweldo mi ita. Imaut! Ha? Awanan ka iti utang anay baganakam. Nakaadal ka lang, nakalaslastog ka mo tay. Sukir ka nga inanak. Nanang! Bes, congrats! Na-promote ka gaya man kas manager iti kumpanya pagtrabahuam. When best, thank you. Okay, rapay. Awan pa'y balak mo makiasawa? Huh? Ah? Dumteng tulat ta siguro dayta best. Ngam no ita, awan pay. Ngamin, ado pa'y ti obligasyon ko iti pamilyak. Tulungak pa'y makaadal lagi ti kakabsat ko. Ay, sus, sana dakos ti tumulong. Nang runa no ti pamilyam. Angam, panunutong kumamot na ti bagim, bes. Laglagi pun. Saan ka nga umubing? Best? Kita ma. Oh, duwan ti anak ko. Isuasi ka, makiasawa ka meten. Iti kasta, maadaan ka meten iti bukod mo a pamilya. Saan nga agnanayon asika tinamnamain ti pamilyang bes? Napigsada mo't nga trabaho? Sana dakas ti tumulong kunak manen. Angam ni, kitang ma. Di mo itid amin. Surwang mat ida adumiskarte, kas iti naramid mo. Isa naragpat mo dagiti arapaap mo iti biyag. Saan ka di? Kastaunay a panagyaman ko iti best friend ko ani Daisy. Nalabit ano saan agapukin kwa na kat sa anak kapanaw iti dayjay abar kat ang mga nujak meten na ituloy pa'y tinagadal. Kasta meten iti lolo na anang isuro kanyak no kasano ti agtrabaho iti garden. Ken kadag iti auntie ken uncle na anang ibilang kanyak kaspudpud no a pamilya. Pinagadaldak nga awan dinawat da akasukat na. Itataaddan na talgad at trabaho, siyak meten tinamnamaan ti pamilya. No maminsan, masair tiriknak, nang runa no kasjay nga awan maitad ko iti inak. Ibaganan ana imutak, awan kano ti utang ko ana imbag anakam. Jak kano ammo asubadan dagiti rigat ken sakripisyo na anang padakkel kanya. Nasukirak kano nga anak, nakaadalaklaang kano ket din makkelan ti ulo. Isang sangit kulatan no kwa. Mapanpanunot ko paikit din asaan daksamat apudpud no nga anak. Aging gat kaano aya amabayadak ti utang ko ana imbag anakam iti inak. Aging galangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay ti anus mo anang ibasa ken nang yornos para iti pan nakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Hana. Ken ka pagayam Hana. Uray kasta tinaglabasam, makunak anagasat ka. Ngamin nabailam asinaranget dagita apan nubok iti biyag. May saka anasingpet nga anak. Itultuloy mo nga rod ti kasta akinasayaat mo pagayam ko. Patsyak adumteng to ti gundaway nga ikan nakati Diyos iti gunguna gapo iti kasta agalad mo. Panawan meten tapno asikasum ti bagim. Panunutem ti masakbayam. Aramidem dagiti banag amang paragsakken ka. Kang runaan iti amin, di mo liwayan ti kumararag iti Diyos, iti kasta ket tarabayan, iwanwan ken isuro na tinasayaat nga aramidem. Alakastan pagayam Hana, ket pagyamanak unay ti ingkapan ng ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.